miks küll üritame kätel kanda neid, kes vastu ei suuda midagi anda, unustades need, kes meile tõeliselt kallid. Ja tõesti, aeg on veel kallim, kui sa püüad aina kõigest väest. Pead olema alati valmis, et saada ülessegi väiksemast mäest. Tuleb anda kõik, ole see, kes peab, teades, et ka parim pole piisavalt hea. Unustades ennast, lootes teha ainult head. Ja oled sa siis vajadusel teenija või hoopis doktorikraadiga programmeerija, andes endast kõik, et vaid meeldida. Mõned kaeva andavad kulda, minnes üle kõigest, kes tee peales ei sulle vastu tulda, üksi pead seisma enda eest. Oluline on täita soove, andes kõik üldes kõigest väest. Jättes hinge saatana hoolde, hoopis lased ennast käest. Tuleb anda kõik, ole see, kes peab, teades, et ka parim pole piisavalt hea. Unustades ennast, lootes teha ainult head. Ja oled sa siis vajadusel teenija või hoopis doktorikraadiga programmeerija, andes endast kõik, et vaid meeldida. Ja oled sa siis vajadusel teinud.